Кивӗ шкул вырӑнӗнче ҫӗнни ҫӗкленет. Етӗрне хулинче 300 ача вӗренмелли пӗлӳ ҫурчӗ тума пуҫланӑ. Ӗҫсем мӗнле пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ку вырӑнта 50 ытла ҫул икӗ хутлӑ кирпӗч шкул ларнӑ. Маччисемпе урайӗсем йывӑҫран пулнӑ. Ҫурӑлса ишӗлме пуҫланӑ стенисене тимӗрпе ҫирӗплетсе тӑнӑ. Тинех ӑна пӑсса кунта ҫӗнӗ шкул тума пуҫланӑ. Етӗрнесемшӗн вӑл ҫав тери паха пулӗ. Пирӗн хулара Пӗрремӗш хут мар, ачасем иккӗмӗш сменӑра вӗренеҫҫӗ. Кӑҫал 292 ача иккӗмӗш сменӑра каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак шкула кӑҫал тума шутланӑ и ҫав пирӗн проблемӑна пӗтермелле. Пуҫламӑш шкула тӑватӑ ҫул каялла хута янӑ 200 вырӑнлӑ ача сачӗ ҫумӗнче П саспалли евӗр тӑваҫҫӗ. Проект тӑрӑх вӑл виҫӗ хутлӑ. Классем пысӑк та уҫӑ пулмалла. Пӳлӗмсенчи мачча ҫӳллӗшӗ 3 метр та 60 сантиметрпа танлашӗ. Халӗ кунта строительсен икӗ ушкӑнӗ тӑрӑшать. Пӗр харӑс 25 ҫын кирпӗч хурать. Хӗличчен кладка купаларса питӗрешӗн да ӑшӑ кӗртесшӗн. Вара пулать штукатурить тума электричество, чтоб строительство хӗле те ан чарӑнтӑр. Шкула тума республикӑпа район хыснинчен 169 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Строительство хатӗрӗсене те ытларах Чӑваш Енре кӑларнисене усӑ кураҫҫӗ. Ӗҫлепӗр нормально. Материалсем обеспечить туса тӑраҫ. Кунне миҫе куб хуратӑр? Кунне сакӑр куб кунне раствор хуратпӑр. Хӑмӑлсем айсан настроенисем лайӑх. Ӗҫлепӗр чиперех нормально. Хирӗҫӳ мӗнсем ҫук. Соседний бригадӑсемпе юлташлӑ ӗҫлепӗр. Ҫӗнӗ пӗлӳ ҫуртӗнче хӑтлӑ столовӑй, пысӑк акт залӗ тумалла, пӗр тонна йывӑрӑшне ҫӗклеме пултаракан икӗ лифт вырнаҫтармалла. Строительствӑна ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗнче вӗҫлеме килӗшӳ тунӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.